Besok suara beda. Apa? Suara beda. Baru soalnya gatel, galak ngegas itu lah. Banyak ada, ada, Sak. Berapa hari ini, Kak? Apa? Berapa hari ini? 2 hari lah. Iya. 7 cc lah. Ini suaranya beda. Apa? Suaranya beda. Baru soalnya gatel, galak ngegas itu lah. Banyak ada ya, udah, Kak. Iya. Itu betul. Bagi kami banyak satu ini. Iya. Seru ya.